Hello. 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 Borok mwnang sir Bisan da wngkha? Sir, nwng bai o jora o ma kwrwngmani hwnkha khe, chwng nono tini nugwi mankha swrai swrai no mangpili bisingtwi lai thangnai sal kisa swkang bo, nwng to swkango Khowai TSF ni convener tongmani. Phiyaba aboni yagulo o jagani nono norwi kubuni borokno rwjakkha. Phiyaba tini aboni salni saltwini yagulo no nono Congress ni bana romani nukha. Mane tamoni bagwi bana romna nangkha kisa lukurokno swrai swrai khe sai khna. Jotono no, joto Tripura hasteni Tiprasa lukurokno jotono khani hamjakma tei khakchangma yapharo. And chini koktwma thumnai chini borom gwnang chini Pratyush no bo khani hamjakma tei khakchangma yapharo. First of all, genuine question tongmani. Ang norjakmani ya. Ang nijeno resign rikha. Oh, nwng resign rimani? And aboni bisingo ang sanani thanglak je ang kebono khorok nawi nai ang allegation khainani bo thangya. And ang taksuk jora chwng, ang taksuk jora as of now, ang kebono mention khlaiwi nai, phona mo hai, phona bobo hai hinwi ang allegation khainani bo thangya. And jeta bastob, je reality, je choli tongmani, ang abono bisi saiman rwna naio. And ang abo bo sana naio je ang bodol yakarkha, Tipra Motha yakarkha, ba YTF yakarkha, ba TISF yakarkha. Gana ang je deshni birodhi wngwi thango, kingba jatini birodhi wngwi thango, kingba dophani birodhi wngwi thango, hodani birodhi wngwi thango. Omo hai to kunu kwrwi na bwla na? Ani bwkhao je kingba chini borokni bwkhao je Tipra Motha khainai simi no dophano hamjaknai, amo hai bo wngya na hinwi ang uansugo tha. Tini chwng nukha, chwng jotto borokno bisas tongo. Tei poito khlaio je, yes, je regional party kaisa le chini hoda tei borokno phiyoknai. And chini dopharokno phiyoknai. Chwng jottono abo bwkhao poito tongo and bisas khlai laio chwng. Boni bagwino chwng nukha je previous year, je thangnai 2020 rokni simi je o je chini no hwnsi nang Tipra Mothani journey rok nukkhuna. Je twi juare twi kai phaimani. Kok hwnkhe omo hai, naidi chwng je jottono chwng kaisa poito tongo je tei chwng kha khai tonglaimani, je separate state, the Greater Tipraland, the statehood demand. Chwng boni bagwino jotto youths tongnairok, chini okrarok, chini chakrarok, jotto je chini somogro, chwng hai tong kosong tongnai jotto Tiprasa lukurok je chini ostitto rokhano chwng mwthang narwk laijani hinwi nai. Je chini okrarokni tei chini leaderrokni kok khnainai chwng choba ongkhor laikha, moidano ongkhor laikha. Phiyaba chwng aroni bisingono nukjakha. Kok kwbang ang sana thangya, just come to the point, point o ang kok sanai. Phiya wng jorao je 2021 o je TTAADC o government o achukha. Thik boni yagulo 2023 je Tipra Motha ekok lorai khlai nai. Je ek lorai khlai nai 42 seat bataikha. Bataimani yagulo 13 MLA kwplai wngkha. Now present o je Tipra Assembly o borok members wngwi 11 jona members and khoroknwi hinkhe minister poto tongo. Hai bwla na? To ani kok hwnkhe omo se je tabuk chini asol je naharmung tongmani hwnkhe to separate state. Jeta Tipra Mothani. Phiyaba tabuk je 2024 o norok muitu tongna, norok teibo omo hai data collect khainai rok, je hatai kotor rok hunger strike khlainai, je kwbangma movement khailaikha. Kwbangma jagani bororok. Sabroom tuni yango Kailasahar. Joto je atta district ni, yang Amarpur to Kamalpur. Prai atta district ni bororok. Chaya nungya kwrwi nai. Tuku laijak ya kwrwi nai. Ang tongo tei ang nijiswa aro 4-5 din tongwi phaikha. Ayang je a hatai kotor ni ayang kisa o chwng chini tongma jaga sinijak bo borok kwrwi, vehicle bo kwrwi, thangwi tukunani. Tripal bai, tripal kaisa tongo, ah jaga swtwi nok swlamani tripal black colour kosom ta. Ngamsa bo twlangjakya. Amo hai je bebosta mane chwng bo cherai ba omorokno aswk mane uansukjakya ta je nangwi nai hinwi. Tripal kanai nai chwng thugwi phio ah jagao. O kok hwnkhe tabuk ah jagao je amoni yagulo je chini Tipra Motha Party bai Triparty chukti wngkha. Agreement khlaikha. Je Tiprasa Accord hwnwi. To tabuk kok hwnkhe mohai je aphuru chwng and social media ni je bisingtwi je statement nukha, je after election, je Lok Sabha election ni pore, o je accord no, o je agreement no implement khlaijaknai hinwi. Phiya ba ang abono ani bwkha sak sak ni bisingo abono proshno phaio. Je ang o kokrokno ang kebono sana muchungya wngwi tongmani. Phiya ba tini ang nukha o jagao taksuk jora bwswk bisingwi tongkha, 2024 hinkhe tak 2026. Oro 2 years running choli tongo. To kok hinkhe tabuk amo se je chwng sanlai tongmani, je chwng nangwi tongmani, time of period to already complete wngwi thangkha. Wngya da? To boni bagwino je ani mote hinkhe o je statement rijakmani. Phiya ba je aphuru kok rijak tongmani, a kokni mote wngjakya ang. Aboni bade bo teibo tabukno nukha na recently sal brum brum no je ruling party ni, ruling party ni simi abo to o Tripura rajyo ni maniyo mukhyamantri je Doctor Manik Saha. Bo sal brum brum no protiti program o je kaisa mo hai program hinwi kunu kwrwi. Protiti program no bo bini je boktobo narwgwi phaio je Roman script no chwng rwi manya. Je Kokborok hai subject, Kokborok hai language no Roman script bai adopt khlai manya. Gosiya hinwi nai, mai to bachawi nai, media ni bwskango bachai bachai bo omo hai khe statement ri tongo. To tak ani kok hwnkhe omono, je jagao sorasori je BJP government already statement siri tongo, ha? Je Roman script bai chwng siri manya, gosiri manya, and separate state chwng o je chikonsa Tripura rajyo no bahai khe bagwi rwnai omo hai khe statement ri tongo khe, ang tini nwng bai tamo bai halok tongnai. Ani bwkha khe amo se question phai. Chwng hano hamjago, dophano hamjago. Thik je ang mo Tipra Motha yakha thangkha ang dophano hamjakliya, omo hai tongya bla na. Ang je o bodolni YTF yakha thangkha ba ang TISF yakha thangkha ang dophano hamjakya, omo hai to kunu logical omo hai to tong ba. Nahai kunu bijap o swijak tongo je dophano hamjaknai hinkhe Tipra Motha party simi khai nangnai. Obo hai to kwrwi. Dophano ang bo hamjago. Kintu jeta jaga ideology ni je ideology aboni mote wngya. Tini je statement rijak tongmani, a statement rijak tongmani hai wngliya. Tini aboni bisingo bo je bayap tabuk khajak tongmani je alliance partner. Tini BJP hai je borok ni gosio. Biswoni jottoni slai sorboshoktisali party hinwi borok, bongni party no borok porichoy rwi tongo. Jeta BJP party. Kingba ah jaga norok nukna, je BJP party ni borok o jaga o Kokborok Development Committee hinwi borok committee khajak tongo. Ex MLA Shri Atul Debbarma, bo khud ah jagani convener tei chairman, and vice joint convener tongo Shri abo MLA Rampada Jamatia, tei borok tongo, tei bongni logi o tongo. To borok nije je gosi tongo, chini biswoni sorboshoktisali party. Phiya ba tabuk nwng aro uansuk sidi, kolpona khlai nai di. Je borok shoktisali hinwi uansuk tong phano, joto se party kwrak hinwi uansuk tong phano, chini borokni bagwi je borok tamo je develop khaikhe. Tini kwbangma chini o jaga o 98% hai student rok Roman script demand khlai tongo. Abo kintu bastob kok. Phiya ba o jora o je ruling party ni je tabuk je government tongnai, jottoni se hasteni montri bokhorok bo tini omo hai khe statement ri tongo khe, je nwng abo bai je baya phlai tongo je Tipra Motha party, je alliance partner tong tongo. To ang bahai khe aro tongwi manai. Jebo ang nijebo je tabuk kogono tongo. Kaisa bwswk burani kogo tongya na. Sikok bai tongkhai sikok hinjaknai. Dakai bai tongkhai dakai hinjaknai. To ang bono uansugwi tini ni hai jorao je ang je bodol yakarmani yagulo je Congress party o ang jogdan ma khlaikha. Mane nini kok hwnkha khe ani manthai, ani dabi no se kok rwui narwkya hwnkha khe borok bai alliance tong, tahini tongnani. Alliance kagwi phaiyani bagwino tongliya hinwi phaimani kwlaikha hai na. Thik, naidi ang tenese sanani muchung phiro. Chini borok rok chwng jotono yoknani muchungo. Obo jete bastob kokno ang sai tongo. En baksa baksa no, omo ang thachingo no baksa ang social media o nukha. Je baksa ba comment khlaio, rang manwi thangkha na, ahai wngkha na, na. Jodi so ang Bishan Debbarma jodi rang bai no thangnai kha thikhe, tini ang bo aswk le bokhorok chajakya je Congress party tabuk Tripura rajyo koita seat tong, matro tinta seat si. Thik nung na ble? Tabuk ruling sab khlai tong BJP party. Jodi rang bai thangnai jat hwnkhe BJP party thangjago. Kintu ba ani lokho omo ya. Ani lokho hwnkhe chini rajyoni kiba chini hasteni jotto somogro bahai khe chwng chini borokno bahai khe chwng tisai mannai, and chini lukurokno bahai khe chwng financial rogo crisis wng tongmani bahai khe chwng twrwk twrwk develop tisai mannai. Obo sani nahar. Tini ang teibo sana muchungo je ang 2.5 years sai ang YTF samung khaikha. And 3 years sai choli tongo ang student organization samung khaimani. Ang Khowai ni kokno sanai na, Khowai jotto jaga si, not only Khowai do. Kwbangma district o no je education department aswk the mane bo ma hai wng tongo uanaiya. Mane uanao ta. Je tabuk ni je systematic. Tabuk government je omo hai khai tongo. Je kwbangma nai nai di nwng government ni je school o, je private ni school, private school ta compare khlai nai di nwng. Compare khlai nai di nwng thik boni kaham result manai. Tamo ang kaisa jaga thangwi nukya je a jagani ang school ni master bai malaikha, a jaga malaimani yago bo to kunu sai, ang boni bepar twi simi ani higher authority bai kok sadi hinwi. Ang IS malaikha, malaimani yago saima, swngkha sir, omtwi jaga to motwi motwi. Bo ano boni rule ni mote bo ano saka je tabuk chini government no mohai mai 40:1 hinwi so. Je student 40 jona tong hwnkhe se teacher khoroksa wngnai. Hwnkhe tabuk nwng ano sadi, chhatro no ang 40 jona rwnai nwng khoroksa master. Pasta class de nwng phwrwngwi de mano. Abo tongmani. To chini lukurok, chini jara tongnai, je Tiprabasi je tongnai rok. Chwng tamo ba chini bwkhao kaisa bisas tongo, ani bwsa bwtwi o ang wngwi maya phano ani bwsa bwtwi no doctor khlai rwnai, engineer khlai rwnai, bank o chakri khlai rwnai, police officer khlai rwnai, nini contractor samung khlai rwnai, businessman khlai rwnai. Kwbangma borokni kaisa abo asa tongo. Phiya ba guardian rok bahai khe asa khai manai je ani tabuk cherai mwtwi khainai, mwtwi khainai jodi no omo hai je poristiti wngwi tong hwnkhe. Kaisa chwng aborokno jotono ma uansuknai. Haino chwng bodol party hinwi tongo, bo wngya bla na. Chini education system rokno, amorokno bo chwng kisa uansukna nango. Tei borokni bwkhao tak tei kunu ya, khali rang nai thangkha pho, ahai pho. Are ang rang naharwi thangnani jat ni je ang ruling party o se ang join khaikha bwle na. Thik bwle. Borok nang. Ani bagwi hinkhe ang kaisa ang poor family ni belong khainai. Ang saimano, ang feel khaimano je ani bwkhao ang je uansugo je khoroksa nwng chwng hai je nukhungni borok belong khainai. He. Tini jodi no omo hai je poristiti wngwi tongo je education system ni. Bomo hai je guardian rok, bomo hai je uansukna. Abo ang saimano. Obo no ang sanani naio ta. Borok mwnang o jaga kaisa swngmung, nwng to tini Congress o thangkha. Phiyaba thangmani to kaisa naharmung tongo, haiya diba? Nwng sawi thangkha je, tabuk chini hasteo education ni low wngwi tongo tei chini Roman script rok tei tabukni je ruling government tongnai rok abono kebengo, haiya diba? Nwng je tini thangtani, nini khe kono kisu mane demand rok narwgwi je tabuk Congress ni ojoma rokno, jodi no chwng nugo chini Tripura hasteo kwbangma government phainani swkang khe kok kaham kaham kwbangma sao, BJP haphang bo omo haino swkang government khanani swkang khe chwng government phaiya khe norokno mohai rinai hai rinai hinwi kwbangma sao. Phiyaba achukmani yagulo hwnkhe thwi thango. Nwng khe ki tini Congress bodolo hamni yagulo aroni ojoma rokno tabuk Roman script rokni kok rokno tei demand rok narwgwi sade saka kok rok. Naidi ang to jeta chwng nukha, nwng jeta samani thik abo je kwbangma party no je government no phainani swkang khe kokthai kwthwi bai je o phung aichuk ni kungkila rok hai khe statement rwo. Jemon chwng aichuk kora wng kha nai naidi, kungkila rok ni bwswk khorang kwthwi wng tong. Wngmani. Kaisa chini jara je political party rok ni thani bo, borok mane bo jagani certificate nai phaijak saimanya chwng. Mane amo hai je kungkila khorang hai wngnani bagwi ta. Saimanya. But ang bisas khlaio je Congress party phaimani yago je Kokborok language and Kokborok subject no je Roman script adopt khlaijaknai hinwi abo ani kaisa bisas tongo. Mane na narwkha, mane borok no sada saka, mane a Roman script ni kok rok join ni nwng already salaijak. Je abo nang ta tabuk tini saphiro. Chwng je oro je Tripura Pradesh ni president and chairman tongnai, joto bai milino ang salaikha je chini charter of demand. Je chwng to student federation ni sing belong khainai. And kwbangma bono twi bo ang chini nono jeta samani student rokni je issue, kwbangma education ni je system tongmani and Roman script bo tongmani, amo rokno twi tei teibo tongo, abo jephuru chwng abo salai tei je koyekta demand tongmani, a demand jodi nangkha hwnkhe taisa khulok sapinai. Tobe chwng jetamo education system and Roman script, jodi no 2028 o jodi no Congress party jodi sorkar achuk hwnkhe, jese khe Roman script manai. Paithakni swngmung sinai borok nang. Chwng nugwi mankha chini je bubagra tabuk Tipra Mothani Supremo tongnai. Bobo Congress ni president wngwi phaijak Tripura Pradesh ni. Phiyaba aro o ha dophani bagwi kok saimaya samung tangmaya hinwi no yakarwi Tipra Motha no songchawi tabuk government achugwi tongo, BJP bai alliance wngwi. Phiyaba tabuk nwng khe Congress o thangkha, tabuk Congress o thangwi bwswk jora tei samung khai manano hinwi khaka? Thik. Naidi ani kok hinkhe chwng khwnalaio, jotoni kokno mane dophano hamjaknai hinkhe, tei dophani samung khainai hinkhe, regional party simi bariya. Phiyaba chwng omo hai phano je chini borokni bwkhao asol hinkhe chwng borokni o bwsakni thwio se borokno hamjaknai wngnani nango ani kok hinkhe. Tini ang je yasi suya je Tipra Motha ahai irai ati hini ang yasi sunani thangya. Je mwtwi dophani kok sai mwtwi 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 khaio ahai ang a kokno ang sanani thangya. Phiyaba ang lukurokno aswk ang koimung naraknai. Jodi no nwng wngkumani yagulo nasigwi tongdi ta, Karon chwng mokolni baithang moto huiwi o exam result rima haya bwla na. Chwng khoroksa khoroksa no huijagwi nai. Karon moto lukuni bwskango se nwng result ma phunugo. Je kubui kubui bo dophani bagwi kok da sa, dophani bagwi bini thani hamjakma da tong. Bini thani dophani, bini bwsago je dophani thwi da tong, hodani thwi da tong. Aphuru se proman manai bwle na. Omo hai hinwi ang khe bisas ma khaio ta. Kaisa je Congress party khaikha hinkhe no ang dophano hamjakya wngwi thanai ba omo hai sanai obosoi. Tangwi se ang khoroksa nwng mohai hodani ang belong khai tongwi nai. Dophani kok, hodani kok bo chwng obosoi ma sanai. Abo hwnkhe borok gwnang nono belai belai no hambai chini North East TV o jora ri tongmani. Hambai.